Tá cuimhin na saoire seo chomh solar I aine go tabharfainn an leabhar gur tharla sé inné. Bhí scrúdaithe saoire díreach thart agus bhí an lithianta saoire fada ag síne amach romhán. Ní raibh cios cás nó cathu ar aon. Sucraigh mé eile amach cairde dul ag campáil san sléifte. An sathar na bhí ón nuair dulmhaigh mé mála droma. Rinne mé cinnte gur raibh éadaí bróga bútasaí málaí cuidealta agus pobal agam. Bhí mé ar muine na mice mar ní raibh mé riamh ann. D'fhág mé an teach go luath, thug mé ar aghaidh ar an stad an mos. Bhí an turas anchompordach. So craomar an pobal díreach tar éis a thricimar an leathrans campáil. Bhí graimbí le hithe againn. An sin I raibh glynn ag dreapa. Dreapa mar gan stró ar bith. Sirce mar bar an cnochan agus an sin chuinnig mé é. Roir an trá, bhain sé an analdíam. Ba bhreabeh beo ar lá mar seo, bhí sé faoi measa. Gan cuine thosaigh sé ag stalabhastí. De bhar sin se craomar dul ar rast an pobal. Bhí mar miaite ar tine lasa. Bhí sé deacair, ach ní raibh sé fada gur raibh cupán cafa againn. Cuidill mé go sábh an oíche sin mar bhí mé tuirseach tréachta caite amach. Beidh cuimhin agam go lámhbháis ar an saoirigh sin. Is áit amach an saoil mar a deirtear. Sin mo scéal faoi an lithianta saoire.